Mai Vietnam, mai Hanoi, mai atu partisipa iha ASEAN Future Forum 2026. Nia tema maka pás, prosperidade ho sentralizadu ba povu. Di'ak tebes, ha'u primeira vez partisipa, ha'u la mai, tinan rua ba kotuk, ha'u haruka de'it online de'it. Tinan kotuk Prezidente Repúblika, Doutór José Ramos Horta mak mai. Ohin, tinan ida-ne'e, simu konvite husi Primeiru-Ministru, mai to'o ne'e. La'o di'ak, la'o nafatin, la'o tiha ona loron rua tiha ona, partisipa husi akadémikus, husi governantes, sosiedade sivíl, jovens, partisipasaun ne'ebé kapás tebes. Primeiru-Ministru husi Laos, husi Kamboja, no mós Tailándia mai, sira mós partisipa. Iha sira-nia intervensaun, hotu-hotu ko'alia kona-ba pás, kona-ba prosperidade, kooperasaun iha ASEAN. Hotu-hotu mós temi kona-ba situasaun atuál iha mundu. Kamboja mós refere ba problema ne'ebé sira iha nafatin ho Tailándia. Tailándia mós la'ós hatán, maibé nia mós fó sai katak sei buka sira atu tuda hamutuk, halo diálogu hodi labele mosu konflitu iha ASEAN. Iha ha'u-nia partisipasaun, ha'u temi liu mak pás no prosperidade iha mundu ida ne'ebé lakon tiha kontrole. Ita la hatene loos funu ne'e bainhira mak hotu. No mós ha'u bolu atensaun ba teknolojia ne'ebé foun, ne'ebé bele sai mós perigu ida ba nova jerasaun. La'ós de'it ba Timor-Leste, mas rai hotu-hotu temi ida-ne'e. Intelijénsia artifisiál iha nia buat di'ak, maibé iha mós buat aat mak barak liu. Ne'ebé bele lori ba falsa informasaun, divizionizmu, kria tensaun, ida-ne'e mós hotu-hotu temi. Ha'u temi ASEAN nu'udar rejiaun ida ne'ebé fó ezemplu boot ba mundu, tanba rai hotu-hotu iha ASEAN nia laran, inklui Timor-Leste mós, ida-idak iha ninia istória. Istória antes de kolonializmu, istória iha kolonializmu nia okos, istória funu, movimentus de libertasaun, istória de hetan tiha ukun-an, pás, rekonsiliasaun, hodi harii rejiaun foun tebes ida. Iha mundu atuál, ASEAN mak sai nu'udar ezemplu kapás tebes iha kooperasaun entre paízes hotu-hotu. No mós loke dalan ba kooperasaun entre ASEAN ho rai seluk. Ne'ebé hale'u ASEAN maibé mós ba mundu. Kapás tebes tanba la'ós de'it governus, maibé akadémikus, liuliu akadémikus, setores oioin, kamadas jovens, partisipasaun ne'e mak kapás halo hotu-hotu hanoin kona-ba futuru ASEAN nian. No hotu-hotu hasai sira-nia hanoin kona-ba nesesidade boot tebes atu hametin pás iha ASEAN nia laran, hametin diálogu atu rezolve konflitus ruma iha ASEAN nia laran. Diálogu mós bainhira hasoru karik diferensas ka konflitus ho rai seluk ne'ebé la'ós ASEAN. Di'ak tebes. Di'ak tebes tanba ASEAN, asosiasaun rejionál ida iha mundu tomak, ne'ebé la'o kapás hodi kooperasaun mútua, hodi ajuda malu. Ho ida-ne'e maka ASEAN sai nu'udar fatin ida ne'ebé Timor-Leste, bainhira tama tiha ona mai, bele fiar katak ho kooperasaun ne'ebé sei mosu entre Timor-Leste ho rai ida-idak, ita bele aprende. Ita bele aprende oinsá mak sira dezenvolve sira-nia kbiit. Ita hotu hatene, ita ukun an to'o ona tinan 24, maibé ekonomikamente ita dependente tebes. Tanba ita importa buat hotu-hotu. Ho ida-ne'e maka fora de fórum ne'e, ha'u hasoru malu ho Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru mós ko'alia, ami ko'alia kona-ba áreas oioin. Hanesan agrikultura, hanesan turizmu, hanesan indústria, hanesan áreas seluk-seluk tan ne'ebé ita bele tuur hamutuk, haree iha ne'ebé maka ita bele aprende husi Vietnam rasik, no Vietnam bele kontribui atu dudu ita-nia dezenvolvimentu. Ha'u temi ba sira, ekonomikamente ita atrazadu liu. Ho ida-ne'e maka sei forma Joint Commission ida hodi bele hasoru malu. Ita-nia tékniku sira sei mai Vietnam hodi buka haree iha ne'ebé-ne'ebé sira mós sei haruka sira-nia téknikus ba Timor-Leste, hodi haree ba ita-nia realidade. Saida mak sira halo iha ne'e, iha ne'ebá bele aplika ka lae. Tanba la'ós ita atu halo de'it, kopia de'it saida mak halo iha ne'e, maibé iha buat hotu-hotu, ita haree buat di'ak iha rai ida, ita tenke haree ba realidade konkreta iha Timor-Leste. Ne'e la'ós teoria, maibé la'ós mós lei, maibé hanoin boot tebetebes iha kedas tempu funu. Bele aprende funu kona-ba iha ne'ebé ne'ebé de'it. Ho kañaun, ho morteiru, ho buat oioin de'it. Maibé, kuandu ita aprende funu, ita aplika iha ita-nia rai. Tuir kondisoens ne'ebé ita iha. Ida-ne'e maka ita sei aplika iha ita-nia ukun-an nia laran hodi dudu dezenvolvimentu ekonómiku iha ita-nia rai. Ha'u hasoru mós Prezidente da Asembleia Nasionál, Prezidente mós temi, tanba sira mós koñese Timor. Koñese tuir informasaun ne'ebé to'o iha sira. Katak iha áreas barak ne'ebé ita presiza tebes apoiu husi Vietname. Mas Prezidente da Asembleia nia dehan importante entre Asembleia Nasionál ho ita-nia Parlamentu Nasionál, importante maka koordenasaun entre instituisoins rua ne'e. Hodi ita-nia deputadu sira bele mai ne'e troka esperiénsia. No mós sira ne'e bele bá to'o Timor hodi haree ita-nia realidade oinsá. Ne'e maka nia mós hakarak atu bá Timor. Ha'u promete ba nia, ha'u sei ko'alia ho Prezidente Parlamentu, ita-nia Prezidente Parlamentu, loron ruma, bainhira sira konkorda tiha, nia kala sei konvida Prezidente Asembleia Nasionál Vietname nian atu bá ne'ebá. Ha'u hasoru mós Ministra husi UK ne'ebé tau matan mós ba ASEAN no Indo-Pasífiku. Ami ko'alia uitoan, mas bainhira nia ko'alia, haree katak sira koñese realidade iha Timor. Ne'ebé, señora ne'e mós dehan katak husu atu buka dalan ba iha saida de'it mak sira bele fó apoiu ba ita. Ne'ebé ha'u dehan ona ba Ministru Negósius Estranjeirus atu ko'alia ho nia, atu kontaktu nafatin, hodi ita bele la'ós aprende buat hotu-hotu, mas bele komprende saida maka sira hakarak ajuda karik, i saida maka ita bele husu. Tanba mundu agora susar tebetebes, problema la'ós de'it Médiu Oriente, nia impaktu ba to'o Europa, ne'ebé ita lalika hanesan dehan karik dehan kontente tebetebes tanba ema hotu-hotu oferese apoiu, maibé ita diskute didi'ak took, hodi haree saida mak ita bele husu, saida mak sira bele fó. Ne'ebé, ha'u orsida bá hasoru Prezidente da Repúblika Vietname nian, hodi ida-ne'e ohin últimu dia iha ne'e. Ha'u hasoru mós iha ne'e PAM tolu, husi Baucau, husi Dili, no Manufahi nian. Sira mós mai, konvidadus sira mai tiha, hodi ita atu bele dehan karik dehan loke tan neon. Hodi sira bele, bainhira sira fila, haree saida mak sira bele aplika. Saida mak sai hanesan misaun ida, bainhira iha ne'e governus i provínsia sira hala'o daudaun. Kapás, kapás tanba dala ruma ita hanoin katak ita sai ba fatin ida, ita aprende buat hotu-hotu. Mas loos duni, ita aprende buat hotu-hotu. Aprende saida mak di'ak, aprende saida mak ladún di'ak, aprende saida mak serve ba ita-nia rain, i aprende saida mak la ajusta ho realidade ita-nia rain nian. No mós, Partidu Fretilin no Partidu CNRT haruka sira-nia delegadus sira mai, mai mós bá hasoru malu ho sira, mai mós partisipa iha fórum ne'ebé di'ak tebetebes tanba lae, ita iha de'it uma laran, ita hanoin katak buat ruma monu nakfera, buat ne'e mak problema ona. Ita haluha tiha halo buat ruma, ita sidi, buat ne'e mak problema ona. Ne'e duni, ida-ne'e serve atu dehan mós ba partidu sira atu nakloke an mós. Sai ba rai-li'ur, ko'alia, haree, aprende, tanba lae, ita ko'alia de'it mak saida, kafé mak uitoan de'it ka, foos mak barak liu ka, etu mak siin fali ka, mas lae. Hanesan ne'e para ita loke nafatin ita-nia neon. Loke luan liu ita-nia realidade Timor, hodi la'ós atu kaer nu'udar ezemplu para ita tuir de'it. Maibé nu'udar mós mensajen ba ita atu iha instituisoens saida de'it ita bele halo tuir nu'udar servidór públiku nian. Tanba ne'e, agradese tebes ba Primeiru-Ministru, ba Governu, no Primeiru-Ministru Vietnam, bele konvida vizita ofisiál tanba atu mai tiha ne'e, aproveita ne'e mak mai halo vizita ofisiál. Agradese tebes, ami mós bá iha provínsia ida, parke industriál boot tebes ida, hodi hatudu lisaun ne'ebé aprende husi ne'ebá, dehan hanoin tenke luan. Tanba ita labele kompara. Ita labele kompara oportunidades ba indústria saida mak ita bele halo, ita labele kompara ho Vietnam. Maibé, ha'u sei buka atu dudu, liuliu kooperasaun iha agrikultura no turizmu. No ha'u bele simu tiha ona husi Primeiru-Ministru. Nia mós fó apoiu tomak ne'ebé ita sei presiza karik ba ajuda ita atu kaer share ASEAN nian iha 2020. Ne'e duni, iha fatin ida-ne'e, iha sorin ona ba, maka hala'o nafatin konferénsia, iha diskusoens di'ak tebes. Ida-ne'e mak ita tenke provoka iha ita-nia rai mós. Provoka diskusoens. Hatene sira ko'alia ba malu. La'ós atu dehan katak ha'u hatene liu ó, ó hatene liu ha'u. Diskute, ko'alia ba malu, hodi ita-nia neon ne'e labele kloot liu iha ita-nia uma laran, iha fatin ne'ebé ita servisu, loke luan liután, hodi haree. Se ita bele haree to'o ASEAN tomak ona, ita Timor ne'ebé ki'ikoan, ita bele haree, ita bele komprende di'ak liután. Mak ne'e de'it mak ha'u bele dehan. Obrigadu barak, ha'u-nia boa hotu. Maibé, antes de atu hotu. Tanba ita membru CPLP, ohin, ita hotu solok selebra mós Dia de Portugal. Iha Dili ha'u hatene imi komesa ohin, imi komesa selebra, selebra bá. I ne'e mak atu dehan katak Timor la mesak. Timor pertense mós iha mundu. Mas mundu tomak, ita komesa hahú ho rai sira ne'ebé besik liu ita. Ha'u la dehan besik jeografikamente, besik iha istória, iha kultura, iha língua, no besik liu ita jeografikamente, maka ASEAN ne'e. Mak ne'e de'it, ha'u-nia boa tarde.